À Skird, nul ne fermait sa porte avant la dernière chanson. C'était la loi tacite du Cartacas. Tant qu'un violon pleurait dans une auberge, tant qu'une voix montait au-dessus des poutres noircies, les hommes pouvaient prétendre que la forêt n'écoutait pas. Mirella arriva au vieux relais alors que les brumes descendaient entre les sapins. Elle venait d'Harmonia, avec une mandoline fendue et 3 chansons apprises d'un mort. Personne ne lui demanda son nom. On lui demanda seulement si elle savait chanter. Dans la grande salle, les voyageurs buvaient en silence. Le feu brûlait bas. Sur l'estrade, un homme mince accordait une harpe, le visage doux, les yeux brillants comme ceux d'une bête surprise par la lune. « Chante !» dit-il. Mirella chanta. Sa voix trembla d'abord, puis trouva sa force. Elle chanta les routes noyées de brume, les maisons qui ferment leurs volets trop tard, les fiancés disparus dans les bois, les mères qui reconnaissent au matin le rire de leur fils dans la gueule des loups. Quand elle termina, personne n'applaudit. Tous la regardèrent avec une faim immense. L'homme à la harpe sourit. « Tu as du talent. C'est dangereux ici. » Il lui offrit une chambre sous les combles. Mirella accepta, car dehors les hurlements commençaient déjà. Ils ne venaient pas d'une seule gorge, mais d'un cœur entier, profond, presque mélodieux. La nuit, elle fut réveillée par sa propre chanson. Quelqu'un la chantait en bas. Sa voix à elle. Mirella descendit pieds nus. La salle était vide, les chaises renversées, les tables griffées. Sur l'estrade, l'homme à la harpe chantait avec son timbre exact, ses inflexions, ses respirations même. Autour de lui, des silhouettes patientaient, trop grandes, trop maigres, enveloppées de manteaux. « Rendez-moi ma voix. » murmura-t-elle. L'homme cessa de chanter. « Ici, ma chère, personne ne garde longtemps ce qui plaît au public. » Les manteaux tombèrent. Ce n'étaient pas des hommes. Leurs mâchoires s'allongèrent, leurs mains se tordaient en pattes. Pourtant, leurs yeux demeuraient humains, humides, suppliants, comme s'ils regrettaient encore ce qu'ils allaient faire. Mirella voulut crier. Aucun son ne sortit. L'homme posa un doigt sur ses lèvres, puis reprit sa chanson avec sa voix volée. Les bêtes s'approchèrent. Au matin, les voyageurs retrouvèrent la salle propre. Sur l'estrade, une nouvelle chanteuse attendait, belle et pâle, les yeux brillants comme ceux d'une bête surprise par la lune. Quand les premiers clients entrèrent, elle sourit, puis elle chanta pour eux. Et dans les bois du Cartacas, les loups lui répondirent en mesure.